Ja järgmisena tulevad teie ette kaunimad koerad 9. rühmast, kuid kõigepealt ma palun aplausi kohtunikule. Jolanda Anna-Klaar Magal, aplaus kohtunikule. Ning koerad, suur puudel must, väike puudel must, toi puudel, Tiibeti terrier, Cavalier King Charles Spaniel, King Charles Spaniel, Kähara karvaline Bichon, Bologna Bichon, Prantsuse Bulldog, Bostoni terrier, Mops, Babylon, Shih Tzu, Brüsseli Griffon, Lhasa Apso, Jaapani Hin, Malta Bichon, Chihuahua pikakarvaline ning Chihuahua lühikarvaline. Ning kohtunik palub jätkama Lhasa Apso, Babyloni, Mopsi, Bostoni terrieri, Kähara karvalise Bichoni ning suure puudli musta.
Neljas koht, fourth place, La Sapso. Kolmas koht, third place, Mops. Teine koht, second place, Babylon. Ning üheksanda rühma võidab keharakarvaline Bichon.